Jong MLA bang pho Karbi Anglong pen kehai. Lapen NC pen inut bang throk MLA long-et ta HAD minister anta chepalong thekthe pu Tuliram Ronghang group atum aphan, MLA abitung atum aphan. Lasi laso abangke kajoklu pu abangke chokche, neli pu-i pu abangke. Kajoklu, MLA atum kajoklu ajat chepalong the, chepalong-ik the, anke ne la HAD minister anta chepalong the. HAD minister kopilo latum chini ke. HAD minister ke la HAD minister longlo pulote pine ingene dopik ma ave. HAD minister NC pen Karbi Anglong Hamren achot. HAD minister ke. HAD minister ke lahelo hala anke ne, CEM Doctor Tuliram Ronghang. Lake cabinet rank. Hala ta kalang lake cabinet rank lo. Seta CEM amatsi cabinet rank lo pulote lake anke ne MLA ke bang minister le deng bositame HAD le long bositame akam jata lo la CEM si ajat ta klem. Latum chinilang lasi lason atum aphan joklu pu abangke neli kachedonde pu. Lapen joklu pu kopi alam lo. Joklu le Tuliram Ronghang ke chini pame la misi me lo kan ke. Athe lake pini CEM chot ta cabinet rank pensi kam klemlo. Latum ke pini Hemprek aputhak ta klardak pensi 126 jon athengno Hemprek alam jai pamelo. Jai pamelo. Lapen te la anke ne 244A alam ta than pamelo. MOU punoi, MOS 1 punoi, MOS 2 punoi angton noi than la mati. Ante jok ta hili abang ave lapan Hemprek aputhak mane kaningje la first session lo kaningje ingene Hemprek alam aputhak kapadha dum ave jok ta. Cabinet meeting lo kacheparai ta je Hemprek aphan badha avelo pu ansi cheparai lo. Pulote kopilo dolang. Pilo thekthe tong tingkom alaphan. Leadership ke Hemprek a-leadership ke lale arjapje ta avelo. Athe laso aphrang MLA bang kep atum ke ningkan kep MLA cho-elo jat ta ningje theng ave. Seta la alang kehai pen kedun pen ke first session alongsi Hemprek alam ningje tang. Tadang alam ba la jo kalilang. Hemprek ke aphi lo, plain a-Karbi atum aphan ta ako ingkane Karbi Welfare ingkane Autonomous Council ta palong pila. Lake election ta kachedan avelo, kachehili avelo, kachebhong avelo. Chedan nangnelo, movement nangnelo, anta bang palong pila. Te pini plain a-Karbi atum ta aning samjin pen hadak kam tu klem longpo, bang CM ta bang lo committee seng lo. Lubom lang mata lulelo. La kipu bang si kajok lulo, kipu bang than kame. Non ke Hemprek alam ke extra parliamentary along chedan nangnelo. Matma Hongbidhan arlo pen kachedan thek lo Hemprek ke success. Lasi komat Karbi si la Hemprek ba ingkane Hemprek ingkane, alam kaningje along ma extra parliamentary along ke therak nangpo non ke. Extra parliamentary ajakong masi dorkar avelo, hala ingkane parliamentary atum si sob ingkane chesong apo. Halatum si chedan apo. Halatum la extra parliamentary kesoin ta la joklu jokre pu amonit atum abang ke lake nok kaningje thai avelo. Athe latum ke nalo kaningjepo. Hongbidhan ahem arlo ta lut longle. Hongbidhan along ta ledunde. Seta la Hongbidhan arlo kaningje pen karsul thek lo Hemprek ke kelong. Non ke. Lapen ke la Hemprek alam aputhak lo ke la ingkane opposition atum hangjo seta ne pen mata opposition lo ta ne ke pini pipo si lahai ningje nangkang. Athe Hemprek alam aputhak ke chini pamelo. Lasi lahai ke ningje tap tap ra ta aleve mane aphan joklu jokre pu chipu ta bang ne. Hemprek alam abang ke than pame jan me son asonte prap chaji ba son asonte mesenji ba son asonte longjoi ke pu alam ma than ne. Lahai joklu jokre ma lo la. Lasi chere ingkane chibuji si me lahai. Joklu jokre lahai chipuji alam kavelo, Hemprek kelong nangpo. Tar Tuliram Ronghang ke bang Chiklo jon ta ave alongsi Hemprek alam ke bodundetlo, than pamelo, 126 jon ta hilidun abang avelo, cabinet along ta hili abang avelo, lasi lahai alam aputhak buji si me. Isi alam lahelo, Karbi Welfare Autonomous Council ta abang palong pel sing pen. Lasi non abang ke lahelo, itum ke Hemprek alam ke bahre atum hangjo kali avelo, Songbidhan ahem arlo dak Assembly along ningje pulote MLA atumlo, Parliament along ningje pulote MP lo. Lasi latum aphan vet, latum aphan cholang prong vet lo non ke. Lasi ne bisas dolo, ne ta ne kekroi Hemprek, kekroi ne alam ningjeje pusi ne ta nangkan lo. Ningkan ke mo Hemprek alam ningjeje. Ta non ke ningjelo, ne ke fully support lo, je mesenlo, lahai keklem abang ke. Akehai Doctor Tuliram Ronghang, lapen long longle ke aphi alam anta alam ke place lo mati. Place dun hailo, mane courage dolo, MP ta place lo. Kelong kelong dengan Doctor Rongpi ke lake ne aphrang ta pulo, aphong tin a-session masi ningje dun anta kelong ma longle. Lasi lahai aputhak matha pameni, joklu jokre alam ningje nangne. Ako plang pleong te nangli dojoin noi. Mana munin ma. Lahai ningje ningje ta ri. Aron alam le than noi, jukti alam le than, atovar than noi. La ning. Lapen te, la ingkene kedamtang, la ingkene Jitu Goswami ne pine alam aputhak ta hangjojo do. Lasi lahai ta, lake abhere chedan are nangningje te nangtum complain te buge chokchelo, ta bang ain arlo, Songbidhan arlo kopima bang lahai hima sorkar, sorkar si ingkene chingki apot itum abhere hangjo abang ta. Ajukti abang pulo be ulo, ne hedo pupe. Seta la ingkene bang pupu government do chingvai apot, itum chingvai solution nangme. Ba itum pudun hangjo abang solution nangme. Seta government atum abang ingkene chingvailo pulote solution vangji pusi neli matha. Lasi puke punangpo seta pu seta ingkene inghongdun bom nai, complain, ba lahai ingkene lamthe mokha ke chedan bom nai. Seta government pupo, government do mati ke lahai apot ingkene somadhan vangve pusi neli matha. Lasi lake lalo lapen te non jitu niki ingkene la state government along ilitum amonit to dol honggothon pen anuttin ta la Hemprek alam abang ke pressure pinai, la ingkene jongsi pipen chokche, ene ke chokche ke theklonglo la extra parliamentary ke, seta itum ta pidun bom, pidun bom nangpo. Pen hala hengda assembly arlo ta bang throk kechedan abang dolo, halatum ta chedan bom nangpo, onte kene ako Tuliram Ronghang ne thik to si Hemprek kechunji pusi neli bisas lo. Atheke lalo mo mo setame alangli le ningjeje pulote ningje abang masa ave. Alangli baire kejok ta ningjeje. Thek ta thekthe. Non ke Sudro Rongphar ta Hemprek kehang amonit. Tuliram ta aphrang Hemprek kehang amonit. Lapen te hala ingkene komat lo inut ke Habe doctor ta thekser. Doctor amonit lo, study lo dechoi. Lasi ajat puno ingtangkring MLA atum ke dolo apot chokpo pusi neli matha. Lasi la-an cholo arji ta pading hoilo.